Evet arkadaşlar, evimizin hemen 10 dakika uzaklığındaki bu trail'i görüyorsunuz. Merhaba. Bu ilk deneme çekimi. Bunu yayınlar mıyım, yayınlamaz mıyım bilmiyorum. Bu kadar tabii amatör bir çekim. Sadece şu trail'in Bu güzelliği Harika görmenizi istedik. harika bir doğa güzelliği. Böyle birçok trail var. Evimiz şehir merkezinde olmasına rağmen işte böyle dokunmamışlar, çok güzel. El değmemiş, insanların nefes alabileceği yerler var. Ama hiç sağlam değil yeri. Düşebilir yani. Arkamızı dönmüş olacak. Şöyle şu tarafa doğru getir. Şöyle burayı al. Taneciğim. Ne oldu? Ayağım bildiğin su toplayacak ya. O derece sıcak.
Güzel yapıyorlar ya bunu. Now we look at the sand. Evet evet. Aynen soğuk yağıyor.